Осы жексенбіде 32 команданың үздігі жүйріктердің жүйрігін бүгін анықтаймыз. Еліміздегі ең үздік білім додасында көптен күткен финал. Бұл сұрақтың жауабы сілтегі. Бұл сұрақтың жауабы гели. Жауап қабылдаймыз. Нағыз драма болып жатыр. Тартысқа толы. Өте қобалжыттыңыз, бұл біздің 5-ші жұмбақ жәшігіміз. Дара. Желген ешкім жоқ. Ақыл өтті. Біліп өтті. Барлық нәтиже көз алдымызда. Қазақстан телеарнасында.